bonjour azot tout é bienvenue isi mèm, Bassin Labou, dan lémisyon Parole d'artiste, kom shak semèn, bien antandu, avèk in dékor la shanzé in ti pé mintnan. Nou lé in ti pé koloré, é nou lé koloré parèy nout mizik, parèy nout kiltir, parèy nout tradisyon. Nou lé koloré parske nou abit dan dé zil, bien antandu. Nou lé osi koloré parske le maloya, paraît-il, est une musique colorée. Voilà. É pou parl du maloya, zordi, nou resoi la fami Kado. Ou Gado, Gado, la fami Gado. Gado. Hein, mé Gado, sété kado, bien antandu, lé parèy, hein. La fami Gado. Gado, hein, Gado, voilà. Saint-Paul, la-o, dirèkteman, Ruisseau, la-o, sa, non ? Non, la Grande Fontaine. La Grande Fontaine, la Grande Fontaine, oui. Ousa néna in gran rou i tourn, néna mèm dolo lontan, té fé léléktrisité èk sa, té fé kouran èk sa, oubien té alimant dé moulin maïs ? Ah, moin, ma pa konèt, mé solman, mi rapèl, kom té marmay, té amenn anou lav linz é bor la rivièr, é sa moulin lo, é la rou té sèrv anou de tranplin pou pik la tèt dedan. Voilà, pou pik la tèt dedan, voilà, exactement. Voilà, voilà, hein, avèk Gado, bien antandu, é apré avèk sa fiy, Manon Gado. Manon Gado, hein, Manon ki shant avèk zot. Zot, le maloya lé ankré dan zot ADN prèsk, a la limit, parske dopi tan pti, zot i fé sa. Bin oui, bin, le maloya, an fin de kont, la, bin, li sèrv anou apri nout Bondié, é li sèrv anou osi de viv osi, parske nou viv pa antièrman de la mizik, mé solman, mi vé dir, bin, tout demoun i apèl anou, ke soi pou fé zot sèrvis kabaré, oubien soi kan in animasion, mé demoun i apèl anou parske le maloya lé otantik é i sort dopi la rasine, alor. Dakor, donk, sa i vé dir ke zot i fé dé tip de maloya, zot i fé du maloya tradisionèl, oui, hein, é ansuit, zot i fé du maloya festif. Voilà. Hein, lé dé néna vréman in gran diférans ? Bin, an fin de kont, néna, é kan i parl du maloya sèrvis kabaré la, bin, sé dé shanson ke lé souvan rézèrvé o mor é o divinité, ke ou pé pa shanté, par égzanp, sur sèn pou in piblik vivan, an fin de kont. É sé dé morso ke ou shant in foi par an é ke lé rézèrvé strikteman o fami é o pèrsone i fé son sèrvis kabaré. É apré, sur sèn, nou fé de la mizik popilèr, de la mizik d'anbians. Dakor. É sé morso de mizik tradisionèl la, sé dé morso, dé tèks ki té ékri avan é ki ékri pi mintnan, oubien sinon, ou pé réékrir ankor sèt mizik la ? Bin, an fin de kont, la, li lé kom in zanr de priyèr, li lé kom in zanr de priyèr, par égzanp, ou mèt manzé é midi, é néna in shanson. É kan le sérémoni fini, néna in ot shanson. Dakor. Ouais, mé sé dé shanson ke li lé kom in priyèr. Kan ou di, pou komans priyé, ou di Notre Père, bin, anou, kan i ariv pou komans kabaré, nou shant in morso ke lé rézèrvé, zistoman, pou le bann zansèt la. Dakor. É se maloya la, Gado, hein, lé tradisionèl shé zot osi dan la fami. Oui. Fami Gado, kisa i koné pa la fami Gado laba a Saint-Paul, hein ? Tout le moun i koné. Kan ou parl de Gado dan Saint-Paul, tout le moun i koné, hein ? Oui. Sé parske de zénérasion an zénérasion, zot la fé sèt mizik la. Bin oui, bin, parske, bin, an fin de kont, la, li sé kom in éritaz, an fin de kont, in éritaz, é mi pans ke in éritaz bien antretenu, bin, i travèrs a travèr le tan. Voilà. É sèt éritaz la, Gado, kom ou di la, i travèrs le tan, i travèrs lé zénérasion, i travèrs lé zépok, i ariv avèk Manon isi la, ki lé in ti pé la, a la fin de, anfin, pa a la fin, mé sé ou la dèrnièr zordi, hein, de sèt tradision la, é ou la ariv dedan, ou, dopi tan pti, kom ou diré, ou té bèrsé, pétèt pa tro pré du mir, parske néna in pé i di té bèrsé tro pré du mir, lé pa tro bon, mé ou té bèrsé pré du roulèr, ou non ? Hein ? Oui. Hein, té fé dézord la, hein, kan shak foi té fé boum, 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 lot ki té fé boum, épi ou la tonm dedan komsa. Oubien papa la èd aou in ti pé, dir komsa, i fo absoliman fé sa. Bin non, bin, dopi mi lé pti, mi voi tout mon fami i fé maloya, bin, amoin osi, ma mèt amoin dedan. É sé ou la shantèz aktièlman ? Oui. Voilà, hein. É kan ou shant, sé dé shanson ke papa la ékri, ke dot la ékri, ou shant in ti pé sèl de tout le moun ? Sé, bin, mon papa é moin ki ékri lé shanson. Ah, osi ékri ? Oui, hein ? In pé. Dakor, alor, hein, é shé zot, dan la fami, i sa pa rod mizisien loin, néna tout dan la fami, hein. Oui. Nou va dir, néna, bon, papa, é apré, néna lé zonk osi. Oui. É lé tant, hein. Tout le moun i fé de la mizik. Tout le moun i fé du maloya. Mé oui, an fin de kont, mé sé in fason de viv. An fin de kont, i fé in anivèrsèr, maloya. I fé in kominion, maloya. É pou gingn in ti moné, défoi, bin, samdi, té, bin, la pa rien pou fé la, bin, kosa i fé, té, néna in sèrvis kabaré laba. Bin, anon laba, an fin de kont, bin, le maloya la, bin, li lé dan nout vi dopi, bin, kom di papa, kom di défin Pépé, bin, maloya la sov anou. Hein, hein. Bin, maloya la sov anou, la tir anou dan la mizèr. É zordi, bin, nou rann anou kont, bin, ke néna bonpé, bonpé demoun, ke se soi ayèr, gras a Internet, tousa, demoun lé a la roshèrsh, parske, an fin de kont, kan i di maloya la, i di osi énèrzi natirèl. É demoun ke lé a la roshèrsh de lénèrzi natirèl, zot i rann azot kont osi ke kan i fé maloya, maloya i géri, é maloya lé kapab dégaz in intansité de kor ki pé pèrmèt aou ariv a in nivo, é solman mi parl an spiritualité, sak i koné le nirvana, i koné in pé le stad du nirvana, mé an fin de kont, le maloya, sé in énèrzi natirèl ki pèrmèt aou a dépas lé kapasité imèn, sétadir... Ou vé dir ke par la, le maloya, i arivré évantuèlman a gérir de bonpé de mo. Voilà, mé Sé prèsk a la limit in médikaman. Oui, mé parske, an fin de kont, li sé in éritaz doné, mé avèk dé kod. É si ou gingn lir lé kod, ou gingn afranshi lé kod, mé li pèrmèt aou o somum du bien-être. É a partir de la, si ou lé bien, mi pans ke ou poura propoz azot kékshoz de bien. Dakor, dakor, alor, in. Alor, sak nou va fé, parske kom ou parl amoin de bien-être, de nirvana é tousa, é mèm zot maloya, zot i ariv a mélanz ali avèk bonpé de kiltir, in, avèk bonpé d'ot relizion osi, d'ayèr, in, parske la, zot sa fé pou nou in ti morso, la, i apèl Hanuman. Oui, in, Hanuman. É nou koné bien ke Hanuman, sé une des divinités dans la religion tamoule, par exemple, hein, dans l'hindouisme. Hanuman, c'est le dieu, le dieu un peu guerrier, un peu guerrier, voilà, le singe, le singe, hein, donc le singe, hein, Hanuman, hein, monkey, comme ils disent ça là-bas. É la, zot i fé in ti morso pou nou la-dsi, mi lès azot, mi sava, hein, mi lès azot fé in ti morso pou nou revien a koté, tout de suite la. Lé bon ? Ok, ok, y a pas de souci. Lé parti. Si François lé pré laba dan la, nou osi, nou lé pré isi pou alé fé le morso, i apèl Hanuman. Alé, a tout de suite. Son lamour, son boukan, son Bondié Hanuman, lamenn ali la, lamenn ali maloya. Na lamour dan son kèr, in gèrié dan la vi. Sa bon moun sa, sa bon kèr sa. Ah oui, ou dada. Eh, Hanuman la. Ah oui, ou dada. Eh, Hanuman la. Solèy èk Bondié, éklèr anou la tèr, sa bon moun sa, sa bon kèr sa. Vandredi malouba, samdi malougas, lamenn ali la, lamenn ali maloya. Ah oui, ou dada. Eh, Hanuman la. Ah oui, ou dada. Eh, Hanuman la. Di da dé, di da da. Di da dé, di da da. Sa bon moun sa, sa bon kèr sa. Di da dé, di da da, di da dé, di da da. Lamenn ali la, lamenn ali maloya. Ah oui, ou dada. Eh, Hanuman la. Eh ben, revoilà, nous revoilà, nous revoilà après ce morceau, Hanuman, hein. Ouais. Hanuman. Ki la ékri se morso-la ? Ben, an fin de kont, morso Hanuman la, ma va rakont aou in ti pé listoir, hein. Ben, mon granmèr, li sé in dam kréol, ben, désandan malgash, é ke li la pratik la relizion, sétadir li la pratik la relizion malgash. Mé nou la rann anou kont ke kan nou mèt nout manzé sou la tab, nou mèt pa rienk pou malgash, nou mèt pou nout zansèt rényoné, sétadir lavé malbar, lavé malgash é lavé tout lé zansèt té la, ke la kotoiy anou, an fin de kont. Kan ou mèt in ofrann pou di koman, bin, donn la bénédiksion, é nou la rann anou kont ke nou té fé ali, kan nou té fé ali rienk an malgash, nou té avans, mé lété pa kom té prévi. É an fin de kont, nou la rann anou kont ke kan nou pri nout Bondié, mé nou pri tout, nou pri tout, nou pri an rényoné, sétadir na malbar, na malgash i vien. É in zour, bin, nou lavé in tonton, bin, lété malad, bin, nou té gingn pa trouv de solision an malgash. Néna in mésyé, é bin, la di anou konmsa la, té, bin, zot té, bin, pri in kou Bondié Anoumane la, bin, dopi mintnan, bin, mon tonton i ador sa. É zordi, nou la voulu rann ali in ti omaz. É sé in ti shanson osi ke i trouv défoi osi dan bal tamoul osi. É nou la voulu rann ali in omaz é shant le shanson Anoumane. Dakor, alor, OK, alor, hein. Donk sa, sété in parantèz avèk sèt shanson-la, Anoumane. Mé si nou sa in ti pé pli loin dan zot maloya la, hein, zot la voulu ouvèr in ti pé zot maloya a plizièr frontièr, hein, é zot frontièr, sé in ti pé loin, parske avèk zot, mintnan, zot na dot pèrsone ki vien, ki fé le maloya osi avèk zot, é sé pèrsone-la, sé pa dé pèrsone isi de La Rényon, mé dan dot péi du monn, é défoi mèm in ti pé pli loin, parske la, nou la vi ke nou na dé jan du Mexique, la, avèk nou, la, se soir, hein. Donk, koman lé arivé, sa, sèt fizion ant nout maloya é apré dot mizisien dan le monn konmsa ? Eh, san parl de maloya mèm, hein, nou parl d'énèrzi natirèl é d'énèrzi artifisièl, hein. Ou oi, kan nou fé nout maloya, nou na in intansité, sétadir lintansité mèm, lintansité ke le maloya nou fé, lintansité é lotantisité, bin, lé rekonésab a dot kiltir é a dot fason de fèr. Par égzanp, néna bann Brézilien osi ke, par égzanp, kan nou fé maloya, bin, zot osi, zot i pé atinn la trans par rapor o maloya. Sa, an fin de kont, sé lintansité ke la été transmi anou. É, par égzanp, lé paradoksal, bin, néna bann Breton la ni oir anou, é la di anou koman ke nout shanson nou shant, sé le mèm èr, le mèm parol, mé solman le parol lé di an kréol. Sétadir ke mon bann tonton la parti osi an Bretagne, parske lavé demoun laba é té shant le mèm shanson ke nou, mé nou, nou la fé an maloya. Dakor, dakor, dakor. Donk, mi vé dir, konmsa la, sé vréman in zistoir dopi avan, mé solman, san konprann lé parol é san konèt la mélodi, lintansité du maloya mèm, sétadir la puisans du maloya mèm, bin, li trap aou, ou pé èt meksikin, ou pé èt brézilien, tout. Si par égzanp, lintansité out kèr lé prop, bin, si ou gingn resoi ali, bin, li fé dans aou. Dakor, dakor. É kan nou parl maloya la, hein, défoi, nou di ke le maloya é le moring, par égzanp, hein, lé intimman lié. Ou na osi dé jan ki fézé zot moring dan dot péi laba, lé vni avèk zot, hein, é la di sirman dansé zot moring, é la trouvé ke le moring d'isi, lété prèsk parèy ke lézot. Sé sa, in ti pé ? Oui, oui, oh, é amoin, sé ke déza le gars la di amoin, é bin, la di amoin koman, dan zot moring, é an fin de kont, ou oi kan Jako Malbar i dans lé pèn anvèr, tousa, i trap larzan èk la boush la. Mé la di amoin koman, dan zot moring, zot nana in jeu konmsa ke le bann mèt kapoéra an brézilien, i aprann azot é trap larzan avèk la boush é i fé le mèm jès ke le Jako isi. Donk, mi vé dir koman, kan ou mèt de mièl la, ou atir pa dé moush. Ouais. I di koman mèm sa ? Ouais, i atir pa lé moush avèk du vinèg. Voilà. Bin, avèk du mièl. Bin, voilà. É mi vé dir koman, a la baz, nou som in pèp d'ésklav, é mi pans ke tout lé désandan d'ésklav, bin, an fin de kont, mi pans ke lèr la fini arivé pou réini anou, é ke le san i apèl le san, é sé a partir de la ke le maloya, bin, mi pans, é lévolision du maloya osi lé antrin de se fèr kan tout lé pèp du monn va gingn mèt azot ansanm pou fé maloya, mé mi pans ke sé le mésaz ke lé zansèt la voulu doné, ke réinir pou réisir. Dakor, OK, alor. Mé an fin de kont la, bin, nou té, anou, an fin de kont la, nou na in asosiasion, i apèl asosiasion. Parske la, moin la vi ke nou na dé Meksikin, nou na dé shantèr osi meksikin, nou na dé mizisien osi la, ki zoué osi la. Mi oi, li la zoué avèk, li amenn sé zinstriman la, hein. Donk sé dé fizion, hein. Kom i di, zoué, sé pa solman shanté, hein, sé zoué avèk, é shanté an mèm tan avèk tout sé pèrsone ki vni d'ayèr, ki fé avèk sèt osmoz ke néna dan la mizik, dan nout maloya, avèk dot pèrsone konmsa. Hein, Manon, moin, sa ma bezoin de savoir avèk ou, sé ke, èske kan ou shant, hein, kan ou shant avèk banna, hein, ou lé oblizé rogard azot shak instan pou zot konmsa, lé konmsa, lé konmsa, oubien sa va natirèlman ? Non, an zénéral, i fé natirèlman. Hein ? Mé, voilà. Mé sé vré ke nou la, nou na in asosiasion ke le but osi, sé de réinir lé jan. Di azot koman ke maloya, lé anou, mé solman, shakinn i fé son maloya de son koté. É nou voi, sé toujour, néna dé, troi maloya i avans. É tandi ke, kan nou fé in partaz, parske nou, nou néna in asosiasion antan maloya, ke nou partaz bokou lé sèn, ke nou produi osi dé zartis, ke nou pous azot a alé de lavan, é nou la konpri osi ke sé dan linité i avans. É dayèr, mi néna in ti mésaz pou dir ke mi voudré dir in gran mèrsi Daniel Waro, Jean-Marie Barré, Gramoun Selo, Tiloun, tout lé jan ke la bien voulu èt parin, é ke in gran mèrsi azot, parske, an fin de kont, zot la donn in léspoir a la zénès, é mèrsi ankor, é toultan nou lans dé zapèl o parin, zistoman pou ni parèn lé jenn artis, tousa. É toujour bann gran mésyé la, ke se soi dan la shanson, ke se soi dan la vi de tou lé jour, mé zot lé la pou donn konsèy, zot lé la pou dir koman maloya sé in travay sérié, tousa. Donk, in gran, gran, gran mèrsi, bé, Daniel Waro, Jean-Marie Barré, é Tiloun, é Patrick Manan, é bien d'ot ankor ke mi oubli, mé an tou ka, mèrsi, mèrsi bokou. Toutes ces personnes qui font le maloya ici à La Réunion, ki fé le maloya é sirtou ki aksèp d'èt parin pou lé jenn. Pou lé jenn, dakor. Pou lé jenn, voilà. Gado, in ti morso konmsa, sa ou fé pou nou la, tout de suite la. É, an fin de kont la, anou é Saint-Paul, nou fé in maloya kabaré, i apèl sa maloya kabaré pléré. Sétadir, avan la, demoun té mizèr, mé solman la, té asiz, té rakont zot té véki. Ojourdui, bé, ouais, néna in inflians maloya, i sa vit, i apèl sa maloya la trans, ouais, maloya, i di dé parol malgash. Mé la, nou va fé in ti refrin pou ou, in ti refrin ke mon tonton té shant dopi avan, é i apèl Son momon, son papa lé pi la, mé solman nou fé ke kabaré pléré, nou fé pa. Dakor. Sétadir ke sa, ou fé koi sa, avèk solman in instriman, in bob ? Si, mé solman la, sé plis in maloya familial ousa tout demoun i asiz, néna in leader, é tout i réponn an kèr. Dakor. Parske a lorizin mèm, le maloya, sété in leader ki shanté é lézot i reprené, hein, é le maloya été fé solman avèk se sik-la, hein. Oui. Sé in pé se sik-la ke ou la fé la. Oui, oui, mé solman la, le maloya é koméla la, i répèt sak i di. É avan la, sété apèl-répons. Apèl-répons, dakor. Sétadir, roulé. Poz in késtion é réponn. Voilà, é roulé, i poz késtion, kayanm i rann répons. Dakor. Ou oi, kan i di, par égzanp, i di in fraz la, ou répèt pa sak le moun i di, ou rann ali la répons. Dakor. Eh, nou di pa plis. Mé voilà. Nou fé, nou ékout. Lé bon ? Voilà. Eh ben, alé, lé parti, alor, tout de suite, hein. Alé, lé parti. Maloya la pa moin la di, maloya la pa moin la fé. Bé kan mi antann maloya, i fé frisone amoin. Ében, nou rovoila apré se maloya. Maloya pléré, koman i apèl sa ? Oui, bin, maloya pléré. Sé koman, sé ou la di sé maloya pléré, oubien sé son non mèm sa ? Non, sé maloya kabaré parske, an fin de kont, la, nana kat maloya. Oui. Nana kat maloya, nana in maloya de l'Est, in maloya de l'Ouest, in maloya de l'Est é in maloya du Sud. Shak maloya lé diféran. Oui, voilà, parske la, zistoman, nou la pou ékri in liv, zistoman, pou gardé ousa lo bann zésklav la parti é ousa lo bann zinflians maloya, é, sétadir lé zorizine. Parske Sin-Benoi, néna in maloya in pé ritmé, pli rapid. L'Est osi parèy, le Sud, sé plis in maloya pléré. Donk, la, na pou éséy idantifié kèl ésklav la parti abit tèl androi, tèl androi, pou éséy donn in pé in non é kèl tribi de Madagaskar, ou si par égzanp de Mozanbik, zistoman, arivé a fèr in travay pou lidantifikasion ritmik de shak maloya. Dakor. Ouais. Mé sé vré ke anou, Sin-Pol, nou na in maloya in pé mélodié, mé solman in pé mélodié parske nana, mi pans ke la u, ou koné Sin-Pol, la grotte des premiers Français, tousa, la u bonpé, bonpé de navigatèr breton la arivé. Donk, nou na in maloya in pé plis fransizé. Influansé, ou dir ? Oui, voilà, in pé plis fransizé, in pé plis avèk dé parol, avèk in pé plis de mélodi. Dakor. É parske, bin, mon pépé, li té kanmèm in kaf é li té shant dé shanson konplètman an fransé, mé an maloya. Donk, il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup d'influence de navigateurs bretons dans notre maloya, é donk, i apèl sa maloya pléré, é sé dé shanson de navigatèr. D'après mes recherches, sak moin la fé, sé beaucoup, beaucoup de chansons de navigateurs bretons. Dakor. An tou ka, Gado, mèrsi bien pou, avèk Manon, hein, mèrsi bokou d'avoir fé avèk nou sèt ti émision-la ki apèl Parole d'artiste, hein. Ouais. Sak nou fé la, sé ke nou kit anou la-dsi, mé nou kit anou sur in ti morso ke zot va fé la tout de suite, hein. Nou di pa banna, sé in surpriz. Oui, ok. Hein ? Ti surpriz. Lé bon ? Ok, ok, y a pas de souci. É pi nou artrouv in proshèn foi, alor. Ok, y a pas de souci. Lé bon ? Manon, nou artrouv in proshèn foi ? Ok. Lé bon, alor ? Alé, nou tienbo, nou larg pa. Ok, allez, à très bientôt dans une nouvelle émission Parole d'artiste, bien entendu, sur Kanal Austral. In momon pou pléré, son zanfan lé dann malizé. O kalou, mé na ou mèm Bondié, lès la lanp alimé. In momon pou pléré, son zanfan lé dann malizé. O kalou, mé na ou mèm Bondié, lès la lanp alimé. É, é, kalou, mé na, lès la lanp alimé, kalou, mé na. É, é, kalou, mé na, lès la lanp alimé, kalou, mé na. É, é, kalou, mé na, lès la lanp alimé, kalou, mé na. É, é, kalou, mé na, lès la lanp alimé, kalou, mé na. O kalou, mé na, momon pou pléré, bé lès la lanp alimé, kalou, mé na. Oui, kalou, mé na, momon pou pléré, lès la lanp alimé, kalou, mé na. O kalou, mé na, momon pou pléré, lès la lanp alimé, kalou, mé na. O kalou, mé na, momon pou pléré, lès la lanp alimé, kalou, mé na. É, é, kalou, mé na, lès la lanp alimé, kalou, mé na. É, é, kalou, mé na, lès la lanp alimé, kalou, mé na. É, é, kalou, mé na, lès la lanp alimé, kalou, mé na. É, é, kalou, mé na, lès la lanp alimé, kalou, mé na. O ti pé, ti pé maladi Bondié, bé bokou, bokou la malis demoun. O ti pé, ti pé maladi Bondié, bokou, bokou la malis demoun. Oui, ti pé, ti pé maladi Bondié, bokou, bokou la malis demoun. O ti pé, ti pé maladi Bondié, bokou, bokou la malis demoun. É, é, kalou, mé na, lès la lanp alimé, kalou, mé na. É, é, kalou, mé na, lès la lanp alimé, kalou, mé na. É, é, kalou, mé na, lès la lanp alimé, kalou, mé na.